Fili ha fatto la cacca molle Oddio che puzza Fili non ti grattare Ti rimangono tutte le cicatrici Senti l'abbiamo avuta tutti la varicella Per favore non ne fai un caso di stato Non ti grattare ok? Fili il raffreddore ce l'avrai tutto l'anno Perché l'asilo non si prende Fili devi soffiarti il naso Dai per favore no Filippo il naso devi soffiartelo Allora fai l'erosol Oddio cos'ha quella roba che mi è saltata in testa Oddio l'ho visto No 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 dimmi che non mi sono venuti i pidocchi Ti prego non mi sono venuti i pidocchi No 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 Io non ho svelto Oddio ma brude E adesso cosa faccio Adesso mi distruggerò No un altro Chi è stato? Non capisco Mamma ma non mi hai detto che l'avevo già avuto la varicella Ma com'era morpillo mamma Muoio Ma brude tutto Pure la maedone Pidocchi adesso io combatterò contro di voi Adesso li prendo tutti Certo che chiunque sta stato Deve aver guardato veramente forte Io odio l'aerosol Preso Oh cazzo Era lo spazzolino di fili Mamma aiutami ti prego Come faccio Prude Mamma prude Secondo me ti spazzolino Puoi dirlo Sono mamma Forse il tuo figlio è attaccato il cavotto Guarda che non ce n'è di male Con l'aceto Dio che puzza Ti prego venite via Pidocchi Via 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 Fede non sono conta Eh eh Ciao Ora lo faccio Scusi il bagno Ah no Non devo togliermene Perché poi rimangono le cicatrici Finalmente sono guarita Che bello Non ho più il raffreddore I miei figli Sono degli untori Scusi il bagno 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 Scusi il bagno